นี่เนี่ยเนี่ยซาจ่าไม่อยากว่าบ่าได้แล้วบ่าฉะไกลล่ะบ่าเจ้งดอกเนี่ยล่ะจิตุอ่ะอืมนี่ซาไม่เจ้าหมดล่ะซาไม่เจ้าหมดไม่อยากล่ะบ่เนี่ยบ่าหลุดเนี่ยเหรอไม่อยากอ่ะซ้อว่าเหรอนี่ตันนี่จ่าเนี่ยเหรอมะล่ะไม่อยากดูตันเหรอไม่อยากจ่าไม่อยากฮะ số này ra rồi nhà bà này ra làm bây giờ, hả? Sinh nhật nào cũng sinh nhật bị là tụi này đẻ gì rồi? Hả? Mình nói bơi bơi đi bơi bơi gì vậy mấy chị? Bơi gì anh nhỉ? Bơi gì? Nhớ cho. Đi xe. อัตตชีสวาภิโยคารุกุมะมะกะปริยาเนี่ยปฏิปายีเหมี่ยวถอดด้วยอยู่อีเสอีซวนอีติงกานเนี่ยชวนล้ําบวยกองอีสันจ้องโกไก่อ้อมมีโกวาตรีถ้าสัญญาล่ะจ้ะล่ะเอลุไม่สัญญาอีนะปริโภคจ้วยติญเนี่ยโกเลยจ้ะล่ะจ้วยติญน้องบัวบัวมาเนาะดกาดกมะนี่ไอ้มานัวนี่จ้วยดิผิดตาดิจ้ะผิดจริงล่ะ พี่จะมาลูกมาลูกสิญญ์นี่ไปพ่อแม่กูเอาลูกจ้าล่ะเนาะซ่าล่ะกูอ่ะเนาะอยู่แค่กูอ่ะปฏิเสธว่าเนาะบ่รู้ต้องซ่อมบ่รู้ต้องซ่อยมาลูกเนาะซ้นติงกันจองสิปฏิเสธว่าหมดล่ะครับไอ้ปฏิเสธว่าเนาะมีไว้แต่กะต้องซ่อมแต่กะมาสิญญ์เนี่ยจ้าล่ะครับเนาะอัตถ์ชีซวาเบยโยคารุกูมามะกะอ๋อได้ล่ะครับอัตถ์ชีอ๋อลูกจ้าล่ะ ကျန်ကျန်မမချင်းချင်းသားသားနဲ့နော်ယောဂါတွေမကပဲနော်ဟုတ်လားအသက်ရှိပြီးတော့ပရိယာနဲ့ပฏิပါယေမျောထောက်တွေ့၍ဟောရတာကဲနောက်ဆုံးပြချင်းကိုရောမြတ်ကြီးလေးဆံငါးဝါကာလဘန်ဟောကြတော်မူခဲ့တဲ့ပရိယာတိသာသနာတော်ကြီးကိုထမ်းဆောင်နိုင်အောင်လို့ကြားလိုက်ပါဘာအေးနောက်ပြီးတော့ပฏิပတ်တိသာသနာဆိုတဲ့နော်ဘာဝိပဿနာလုပ်တယ်နော်ဘာလုပ်နိုင်အောင်လို့ရွယ်ချက်ပေါ့နော်ဘာအဲ့ဒီရွယ်ချက် เนี่ยบฏิบัติอยู่เหมี่ยวถอดด้วยอยู่จ่ายอีเสอีซ้อนอ๋อซ้อนนี่เสบิสีฤจ่ายอีเสบิสีฤซ้อนสุดแล้วบิสีฤจ่ายอีอีเสอีซ้อนอีเด็งงานเนี่ยขอขานากมาพุทธะเด็งงานเนี่ยไม่อยู่ล่ะครับอีเสอีซ้อนอีเด็งงานเนี่ยอีเสอีซ้อนอีเด็งงานเนี่ยจวนล้ําบวยก็ ก็ไม่น้องก็รู้จ้องบ่มีรู้ล่ะเออที่จ้องนี่เนาะเออเนาะชวนล้ําบ่ก็ฮอดอีสานจ้องฮอดนี่แหละจ้องโหจ้ะล่ะครับมีเว้าดาบ่ต้องส่องดาบ่เด้เนาะเออดูตาดิลูกามกุศีเนี่ยขันษาอ๋อรู้จ้ะล่ะเอมินทบีละอ๋อรู้บ่อัญญาดิบ่กว่าเนาะครับอะเปียวกะลีรู้เปียวบ่ว่าไหนอ๋อรู้บ่าไหนอ๋อรู้จ้ะล่ะเออดิรู้อยู่เจนเนี่ยพุ่มพี่ดาบ่บ่รู้เด้จ้ะล่ะเออปริยัติปฏิบัติลงงั้นเนาะ ขานาโกจาญะมามาจัญญะตาตาเนี่ยปริยัติปฏิบัติลงงั้นเนาะขานาโกจาญะมามาจัญญะตาตาเนี่ยปริยัติปฏิบัติลงงั้นลงในอ๋อหรือบิสีเลวะส่วนเด่นกันจ้องสิสรุปบิสีเลวะกูมีเวรดาบ่ต้องส่องดาบ่ลูกสิญญะมาไม่รู้สิญญะอะไรอ่ะไม่สิญญะเนาะบาดิขึ้นมารู้น้องบัวมาตะกะกะมาไอ้นี่มานัวดิจ้วยดิผิดดอมเด้จ้ะล่ะครับตางนะบ่ไม่รู้อล้วยดิขึ้นมาบ่ล่ะล้วยล่ะล้วยลิหมองมีเนี่ยกว่าจ้ะล่ะล้วยล่ะฮะล้วยลิหมองมีเนี่ยกว่า
Say nai mình nó bị mang cái gì ra mà la. Mình nó bị mang cái gì ra? Hey, nai lem gì nè? Mình nó bị gì mà bị ra luôn? Say nai. Cú say mặt đi sụp chua ra mà la. Không say mặt đi mình nó bị mang cái này vào luôn ra. Mình nó lùi mấy đi à? Ngắm mấy gì mà chơi mà la. Tại sao mình nó nám mà lên ngắm lại vào luôn ra luôn? Nám là ngắm lên chả la. Say ra không gì say ra bị lụt, mà gì bị lụt say không sụp nám đó la. Say chả bị lên mà nám, u mình nó u nó. Mình nó ngao à biu à dài à nè à nhở là, à số mua là, mình nó ra chơi à khai à ra nè ngao mà mình nào cũng già là, mình nó lùi mai đi rồi nó, mình ra phố mình già thì đi làm là mình nó già rồi là, à mà mình già lười đi mà mình nó già là, thì đây rồi, gì hả mà qua lười mà mình nên được cái chết được quẹt được cái đồ gì, lười lại,
Yang buat lama mana dekat jatuh kuat, dekat roh ini dekat jatuh no. No, kau ni mami ni ngaco itu maya buat jalan. Minum bima iya, semal ni mang ngaco dia nak jalan. Mana bejana jalan dah tuha. Ngaco ni kau tu ngaco makua kena tahu jalan. Tahu no, kita buat beri no, dia lesiku. Oh, no, minum. Mình nghe bà luôn, mình nghe quên đi tìm mối gì tiền đi làm một lần, tìm mối gì tiền cả nè, nó ảo nó ra tìm mối gì tiền, làm đi chợ nó cùng với lộc nhà nhau, mình ra gì ở làm một lần cái, cái gì này bảy triệu hả, xe quê thì ngã chào làm một lần nào đấy, chào luôn mà nó, cái này nào mà, nó, đây, đi cái nhà đơn này giờ được ra chợ, nó, mình nuôi lúa mai đi, số lúa đơn này thu được rồi thì nó mình nuôi rau này làm một lần. ดาวมางามาลูนาอีจาเนี่ยเฮ้ยฮึล่ะลูนาอีจาเนี่ยดีหน้าไหนท่าไหนนะท่าไหนเนาะเมนูอ่ะสามเจ็บบุ้งมาไม่ใช่เนาะแต่ไหนนั่นไหนงาซาชะแต่จะไปดูเมนูเจ๊นะเนาะฮึล่ะดีไหนยังชะงาไหนนะงาไหนเมนูเมนูชูบเนาะละไม่ใช่ช่องไหนเมนูพิเศษกูฮึล่ะคนไหนจะไปดูดีไหมนะยังทางไหนฮึล่ะ แกไม่รู้จ่ออะไรรู้ใบดีไม่รู้อ่ะเนาะงาไม่ใช่ไม่เจอหมดละอ๋อพี่รอกูเช่นนั้นไม่รู้จ่าเป็นยังไงเนาะพอเปลี่ยนแล้วกูยี่เดียวจ่าเป็นยังไงดูแกพี่รอกูนายมันเนี่ยส่วนไม่รู้จ่าจีอามาหมดละจ่าจีเจจีเซมันเดียดีเหรอล่ะจีจ้าเซมันเนี่ยเอ้ยเหรอล่ะเอ้ยได้เลยรวยเลยแกรวยได้หมดเลยเนาะยังบอกว่ารวยมันเนี่ยแต่แกจีอัดแต่กูเอ็ดการู้ยี่ yang bawa lemah mana dekai jatuh kue dekaru ye, nenek jaya ngaru bi ma, nenek jaya ngaru bi ma, walu ni om nangga amya oh. ลูกเจ้าใจอะไรกันเนี่ยดีบ้านเราลูกมาเจ้าลูกมาไรอาซาช่องนู้นนี่เทียนยามูลาลูกเจ้าใจอะไรกันเนี่ยดีลูกเจ้าใจอะไรกันเนี่ยดีลูกเอ็มมาลูกเทียนยาลีดักฮ่าฮ่าดูลูกมาเทียนไม่ได้ยาวละเอ้ยกองเลยเนี่ยยังไงนะเบี้ยพงศ์ยูโรดูลูกย้อนจากมูลาลูกเอ็มไร ลาเกิดมันงาจังลาวูจังมันโน่เดบันหลอกจ้าละงาลูท่ามันงาลูเนี่ยมันจ้าละเฮ้ยรวยไรรวยละลูกเจ้าใจอะไรกันเนี่ยดีลูกเจ้าใจอะไรกันเนี่ยดีรวยอันมาด้วยเทียนยาลีดักฮ่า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 
đuôi là cái này nè, mà lôi vào vụ quả trả lại, cảm mà công dụng khóa sâu khăn nó, cảm mà công dụng khóa sâu khăn nó, ồ đi lại vậy, nhà đi lùi về nó, ai ông ngáp cảm mà cái này biểu bá trên nào bộ quá, biểu bá trên mua lại, con này ai ông xuống lên nhìn nhìn này quả trả lại, anh con này ai ông mua chỉ nhìn này quả, nãy nhìn này quả, xuống nhìn này quả, xa nhìn này quả, đuôi nhìn này quả, thì nhìn này quả, ai ông ngáp vào này nó, đuôi mà thà đi lùi lùi ra lại. Về nhà mà luôn quá, nó mà ăn rồi nia rồi làm mồi lại, hốc cái này, cám mà công yêu khóa sâu khăn nó, cám mà công yêu khóa sâu khăn nó, sa ô cù ra, sa ô cù ra, à phong ta ha ha, ô phong ba rồi, ta gì đó là, đâm bi gì đó là, sen bi gì đó là, ba cái gì? Đi mẹ sao đi phố ra lại sao ô cù ta sao ô cù ta à phố ta mẹ sao ô cù ta à phố ta nga cũng đi ra đi mày rồi nữa.
kama gong yu kwa sok kha no kama gong yu kwa sok kha no sa o ku da apho tha ha madama lo su ra mato va ka la ye lu o ya ya madama lo su ra mato va ka la ye lu lu ya ma la ke di chan ne madama re lu ye lu ne mato hu cha la madama lo su ra mato va ka la ye lu a byo ba ma lai be he da lu lwe la yi ê không được mà hỏi lại, hỏi cái này, mà tâm mà lúc xưa ra mình đâu bằng cái này vậy lúc biểu ba mà lại bế, thì bế bảy cái lần này cái sau lúc, xong khám ra nhà bên này chỉ mong y ế, nhà xe đúng không, bảo phụ gạo rồi xong à bỏ rồi nó, đã cả được đóng như sổ nhà gì nó, đóng như sổ cái rất là thiên hạ về quan nó, đóng như nó bảo là đi cái gì đấy đi, cái nào sổ nhà gì nó. Đôi khi cả rồi xa ra bố quá, đôi khi lại xa ra về cha là, mà đôi khi lại xa ra về quá, đúng rồi nên bỏ nó, ấy cái mà đại nghiệp bỏ nó, mình ấy cái bi cha rồi mà bỏ là ra quá cha là, những cái sự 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 hoài nhau mà bỏ ra quá ta để cha là, đúng rồi tính mà bỏ vào đôi khi đôi mà nó giàu đôi mà bị gì bỏ nó, mà lấy cái kia mà sao lại cái kia giàu đã rồi nó, mà thằng cu giờ sự sự đâu cũng nên làm nó giàu quá cha là, thì mình đang xa ra bố quá, xuống đây nó có đâu giàu mà lấy cũng cha là gì. Khu kia bỏ rồi nó, nhà đó rồi đi hà rồi khu kia này mà cái rồi đi nhà rồi ra lại, khu kia rồi bỏ rồi mới nói biết rồi mà chết rồi nó ra là, khu kia rồi bỏ rồi đi hà rồi mà cái rồi ra là, thì bây bây giờ là người ta sau lưu, xong khăn đó là bên này chỉ mau như thế, khu kia rồi đâm vào rồi nó, đó biết rồi đó vì cái gà mày cái gà biết rồi này ra là, khu kia rồi ra, thì bây bây giờ là người ta sau lưu. Xuân khăn xa ya bè nè chè mau yế hì Yà tà mẹ rùi tàu bèo yò lù Kông mò kông tò bà mẹ mè chà mau Bà tà mẹ bà gàm bèo hòm gong chà yà hì Nó Sà bì xà chè nâu đè sào nè Sà bì xà chè nâu đè sào nè Ồ, đi lại Sà bì bà lâu đù hì Sà chè yà ong nâu, yà ong chè đà bèo ra chà nà Sà bì xà chè nâu đè sào nè sáp gì sáp gì nấu để xong nè à sáp gì sáp gì nấu để xong nè ô sáp gì sáp gì nấu để xong nè anh nhậu thoát ông sáng ya đẹp ya lê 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 hô cái này lê là hả lê bà má lê nu cái lô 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 mày nu à là mình nói bán chạy của mình nói nghe nghe mình nói bí mật vô nói chắc là cái lâu dài lâu dài lâu dài lâu dài nghe cái nào giàu rồi nghe hả nghe số nghe số về na cái đam bây giờ đầy đầu hoa na cái đam bây giờ đầy đầu hoa na cái đam bây giờ đầy đầu hoa đủ ra số Dura do bari wuzaye. Dura do bari wuzaye. Dura do bari wuzaye. Dura Abhidhinsabhyan deitava Abhidhinsabhyan deitava Abhidhinsabhyan deitava Abhidhinsabhyan deitava Abhidhinsabhyan deitava Abhidhinsabhyan deitava Abhidho di bandido Abhidho di bandido Abhidho di bandido
bán đi đó bán đi đó mi đi bán đi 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 Hãy đi cho nãy đam bây anh đây đã hoàn Durando bari u dây, nãy đây giờ bây anh đây đã hoàn Abido Hodi Bandido, Bandido bây giờ chỉ mi đi, nãy đam bây giờ đây đó bây anh bây giờ, đây đã hoàn miếng đi chỉ đó Durando away cả bari u dây chẳng quên gì, nãy đây giờ là đó bây anh bây giờ, đây đã hoàn miếng mu cả à vì đó mà giàu mà yếu, sinh ra bé giàu thì họ đi phi bán lại, mấy loại ngã lúc bắt đầu chưa ta, cái này, cái là ngã nào nhỉ, mấy bò đi bò bên này ngã ngã, hey già là, xin mấy đi bò chỗ bia đi này, hết rồi là, mấy loại là ngã ba, mấy loại là lâu đi lâu mèo lấy ra lấy bê lách đồ, mấy loại đua vị, mấy loại đó, phá đồ một khu, mấy loại sau ra ra sau khu đấy. Hả lấy ra làm lao đoạ bị mình nó quên gì đi à mình nó nè đá đấy nó quên gì đi à mình nó là đâu là nè mình được cái là đoạ mình nó về mình nó cái được hồi đó mình là bên đấy chỉ ông mình lấy cái gì mà làm chú ấy thì bên đấy chỉ biết rồi bao giờ làm lao mà làm bao giờ đâu mà gì mà mình lao mà mình bên này cô hả bởi chỉ cái mà cái đó thì cái đó bao giờ làm nó rồi cái lúc bao giờ làm đó nãy cái đám bây giờ đấy đó là đồ ra đồ bự quá thì đủ bách gì rồi, mấy ông đấy về bố miền núi gì, quê quê cả, trong nhà mấy nhà là, hổ bì, giàu là đấy về bố lấy về, mà cháu mới nhớ sang nhà mấy đứa là quá già là, có bao lại, thì về giàu là ấy đi về bố, mà cháu mới nhớ nó xuống ra bê cháu rồi, ấy đi bê của nhân sinh á, mẹ già là, bê cháu này á, mẹ già là, thì đã đủ bài sọc đề về, đã về một lần, thì mấy cháu đi đây bê của nó miền như, bà lô mà vui á, cho mẹ thì cái lúc giàu là để bê già rồi có, mẹ cháu mới nhớ nhân sinh á, mẹ già là, nhân sinh chi chín á, mẹ được nhiều ra già là, vô bao bao lại, cái đã chín nhà mẹ quá già là, chơi chơi biểu mà một lần, chơi chơi biểu chồng biểu quá, chơi chơi biểu chế chế li pio già su chế chế li pio già su cái lúc chế chế pio mới già nó bao nhiêu là nó đào quả thì cả đã thì cả đã bao nhiêu là luôn số rồi nó cháu yên thế này đi à mà nó mà cháu yên mà cháu yên thế này đi à mà cháu yên chỉ biết nó no? Đi cả đi cả đã cả mà cháu yên làm đi à mà ê nó nha cháu yên thế này đi à mà cháu yên là mà cháu yên thế này đi à mà cháu yên biết nó ê nó cháu để cho cháu biết vậy cháu yên thế này đi à mà cháu gà đấy trả lại mà cháu tên này đi à mà cháu yêu gì chú đi học bia đấy đã cả thà về quả trả lại có bao giờ nó đi cả đã cả giờ biết mày bà đây rồi nhá rồi cháu yêu tên này đi à mà cháu yêu nó mà cháu yêu anh mày đi à mà cháu yêu này biết đã cả trả lại cháu yêu tên này à mà cháu để mà cháu tên này mà cháu để rồi cháu chú đi học đi cả thà bia là về mình trả lại cái đồ chơi rồi mày đi cái
nó bây giờ đi bây giờ mua đi cho mà rồi bỏ nó cứ cho bà tu qua nó thì lâu được lâu được rồi chồng nó đâu đã bao nhiêu già rồi cha khai nè cha bây giờ thôi ơi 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 nó đi có cái gì cha này cái nhà cái nhà con cái con nhà cha khai mà chỉ ra bây giờ nhà được bà nó khai rồi mày con nhà thấy không cha khai rồi ao gì nhà ao gù gì nhà đi đâu mày mà hơi tí mà không cần nên là hết mà nó khó rồi mẹ thơ cú đi tình mà nhà nào cũng đã đâu mà nè thà mất đây nhà nè cho khó rồi mẹ thà nó lâu đủ lâu để đưa chồng một quả trả lại nó mì mì chú thì vào hồi dâu yên dâu lý hồ gì trả lại ấy đi lâu lâu cho chó mày lục vô ra có bao lại ê nó lâu lâu nên đôi chó cô chú si hoa hồ nó giúp mày xuống hiện ra là thì ấy đi lâu nhiều lâu phú cho mày lục vô ra quả ra là mình đi ra ra khất đền hồ yêu vô khất đền quả nó ê cô nào vậy ấy đi lâu lâu nên chồng cô chú si hoa si mày xuống ấy đi lâu lâu mà chọn này lục vô ra quả có bao lại về lâu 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 quả cô chú si hoa nó sau đó mẹ xui anh đi lâu lâu mà cháu mẹ nó đi đôi đây mẹ xui anh đi lâu nhiều mà cháu này lâu của lâu mẹ nó chúng ta bảo tôi qua cái đôi đây đặt được qua đôi giờ cô được qua đôi nhà ta mình á bây giờ má được qua lấy này qua mú mẹ chú mẹ qua ra này lòng mẹ lòng cái giá mẹ qua nó đi anh đi mua đi mua qua nó anh đi mua đi à thì bây giờ bà mà lấy về cô được bà má chú mới chỉ qua nông thôn mà lấy bằng á, chú mới chỉ qua, chú biết gì đại bây giờ là, thì đa trong ế lô lô điều lô của bà lô cho mẹ có bao lại, có bao lại, cho mẹ là để nó cho có bao lại, thì đa trong ế đi mua điều mà lô bên này nó xong gì ô ngã chú đi học mà bà la lũ già là, ế lô điều gì đó ế đi mà con mình được xong gì nhiều người cho mà cho lũ già là, xong cái xong gì mà nó lô mà già bà lô cho mẹ chọn gì mà cháu đó mà cháu à bố cha là bố bảo là dễ cũng phải chọn chọn gì mà cha là thì bố bảo là đi ấy đây mà về quá nó bây giờ mà tôi giờ thì ra được cũng mà nó lâu đâu lâu đâu mới xuống cha là ấy đi lâu của lâu phụ cô mà xuống đây thì mới xíu xuống ấy đi gì mà ấy đi đâu mà lâu này lâu mà cháu được rồi là cha là bố bảo là bây giờ tôi có mang lên nhiều mà bố qua lâu lâu trên nào mà ạ thì nó mang lên nhiều mà lâu lâu mới xuống ấy đi lâu của lâu phụ số đàn đi mấy siêu xuống để cho mà lâu nè cha là có bao nhiêu là gì ê má đi mà cô lâu mệt lâu ngang được cô lâu phụ nó thì lâu phụ bà đó số đàn đi xì nhỉ ở đây nhà má mà cho nè cha là lâu à mệt được rồi đó là cha là cái lâu lâu khe lâu miệng cái cũng là rồi mà bên miệng đuôi cái mày hả là bên mà đuôi này mua là ê cũng là bên miệng đuôi là mày lâu gì lâu lâu là cái bên đuôi đặt để qua cha là đuôi à cho bây giờ mà là cho ấy thì mua của nhân sai mà dễ nhận ra là nhưng mà nhà sinh nhật ra ba trăm phía đài này bỏ nó cái lũ chú thì trong sinh nhật đi rồi ở đâu phía sinh này mà vô ra ra là ấy thì mua của bé của nấu số mà là mà sau này dễ nhận nhân sai nhà mà ra là có bao lại thì thấy đôi cho ấy thì mua ông miếng đó ông miếng đó này mua là ông miếng đó là về họ cô nấu ra cũng là ba má mới xỉu ra là có bao lại thì ta cho chỉ cả thà cả mình được cú nào nữa, cú nào vào đó, nãy cái đám biển đấy đâu mà đùa đùa bơi vô thế, à cái đám biển đấy đâu áp đi đó, họ đi bán đi đó, số đấy cả đám đấy mình được bao bao là, thì làm mà cái nữa, chỉ cả thà cả đùa nữa, thì cháu như thế này mà cháu bu, mà cháu như thế này mà, thì cháu hiện thì cái biết đi giảm ra là. Cháu nên nhà mà cháu đấy, cháu nên mà cháu cũng xuyên đó, cũng làm rồi đấy. Bây giờ đấy, chú đi ăn thì ra là về nhà ra là. Có bao lâu thì ra cháu đi cả nhà đi về, nó, cũng làm rồi đấy. Từ từ nó về nhà, cái nhà ra là, chung là để bà mà cháu bạn này ra là, đôi lúc mà tao bạn này để ra là, nó về ngủ, xin sang nhà về ra là, thì ai được lúc vào lúc nào rồi? Ni công bê đẹp cả ra ba quá dài thì tôi bao giờ là
chú đã già rồi đó nó mà con lại cái con này thì cả đó nó nó lại vậy quá nó cái đó mà đó là cho mấy nó cho mà đi là thì nó cho mấy à thì mà con nào mà nó cho quá chả là nó cô chú bây giờ mà nó cho quá nó lừa mà nó cô chú gì mà thôi mà cho này chả là cái đó thì nó lâu quá thì tao bỏ đi rồi đấy cả thà bà biết chả là cái đó mà đó mà lâu nhà rồi cho cái này cái thì cái đó nó bây giờ bỏ qua chả là cái nó bây giờ cái nó được cả rồi su nó được cả rồi còn tôi thì còn bây giờ là yêu mà su nay đã lưu cổ bên bên đó giả số hạ bên bên đó giả đôi khi đó rõ cả hòa lạc đó rõ cả hòa lạc đó rõ cả hòa lạc đó rõ cả Camara Mosa, Mahiso, Camara Mosa, Camara Mosa, ตัดดีดีตัดดีดีตัดดาขึ้นเลยล่ะเนาะว่าดาวหมดถ้าติดอยู่จ้ะล่ะว่าตัดถ้าตัวจังกันจังกันจ้ะล่ะจังกันเนาะสู้ตัดดาขึ้นเลยตัดดีดีตัดถ้าเนาะกันเนาะว่าล่ะตัดดาล่ะตัดถ้าล่ะถ้าติดอยู่ถ้าออกก็ถ้าติดอยู่ตัดดีดีตัดถ้าวุฒิดาตัดดีดีตัดถ้าวุฒิดาตัดดีดีตัดถ้าวุฒิดา Camara Mosa, baby. Camara Mosa, Camara Mosa, Camara Tu va mai so Mai da lu go ba ma do sa dukhi do roga wa le do Mai da lu go ba ma do sa dukhi do roga wa le do Mây gió Camara Mosa đã đi đến đã thả vũ gì ta mình nói xin lỗi rằng anh đã gặp phải cái gì nhá mình đi phụ nhiều về thì đấy rồi đã gặp phải luôn anh đã hết bia rồi quá đã lại mình nói cô rằng anh hết bia lại mua bút bút luôn nó say phụ nhiều về thì phải lúc phải đi mang đi bộ qua anh đã gặp phải đấy tại vì mà con nó bà con nó hết mình đã đi mà con nó bị con nó hết anh đã gặp phải cái gì nhá Nay đã lưu góp bà mãn đô sa tu ghi đô rô gà wà lần đô. Mày xô gà mà ra mô sa tà tì tì tà tà wù sĩ tà. Nô lô kì lô gà nài. Hà bù nè à đô chì mì thà bè nè ngà nà chì nè là nà lai mà ngà yu yên phát đào ngà yu tà bà nè chì mì thà bè nè.
lô kì lô kà nài thay lô kì lô kà nài mì đà lù gò zà ê ê ê chú thò thù lạ gà bàm bà đô zà mì lì hò thò thù lạ gà đu kì đô chán thà chạy đà thò thù lạ gà rô gà hòa zà nà xì thò thù lạ gà à lạ thò zà biên thò thù lạ gà mê sô zà lô chí thò thù lạ gà căm ma ra mô zà căm mù tên ai mùi lìa thò thù lạ gà ê đê đà đà ý khôn yào thò thù rô thì đà thà vô dì đà chẳng khám mạ kinh gồm ý hòa sà mạ đà sà mạ đà vô rà chà là chẳng khám mạ sà mạ đà vô rà chà là chú hà lô kì lô kì lô kà nà lê kà ပြန်ကစားပြီးဖွဲ့ဆိုတာနိုင်မပါဘူးနဲ့ဘုကခုနှစ်ဦးတဲ့နော်ဟုတ်ပြီနော်ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကအလကားလို့ပြောတာကြလားဟုတ်ပါဘူးဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကနော်မတန်းတင်ဘုမပါတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပြောတာပုဂ္ဂိုလ်နော်အဲ့ဒါမှတ်ခင်နော်ဟုတ်ပါကျန်ကမှာကင်းဆိုတာကဆိုတော့ဘုရားကြီးကတော့နော်ကျန်ကစားပြီးဖွဲ့ဆိုတာနဲ့မပါဘူးခုနှစ်ဦးဆိုတော့ဘာပြောတာတို့ခုနကပါတော့နော်ဟုတ
ဟုတ်လားရေငါတော့ဇာမတက်လို့ဟိုငါညံနဲ့ပြောလိုက်တာနော်ဒီစရောကြီးရတော့ဗါတယ်တော့ဟိမတန်းနဲ့မတန်းမလိုက်ဘူးကိုကြလားမတန်းမတင်တိုက်တဲ့ကိုခုနှစ်ယောက်ပဲကွာနော်ဟိအဲ့ဒါကိုပဲတထဝုသိတာဒီမှာကြလားဟိကျန်းကမကင်းကိုကြီးဆိုတာတဘောပါဗလားဟိဒီဟုတ်တယ်စရောကြီးကဟိုကောင်းတာပေါ့ကွာနော်ဒီငါကတော့ဟိုငါလည်းမဆိုးပါဘူးကွာနော်စာမတက်တဲ့ကိုခုနှစ်ယောက်ပဲကြလားမကြည့်ပါတဲ့ကိုခုနှစ်ယောက်ပဲဒီကောင်းလေနော်ကဲလို့ကြည့်အောင်ဒါဆိုကဲရမယ်နံပါတ်1မိုက်ကဲနော်ဟိနမတံမတင်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နှယောက်ဘယ်နှယောက်ပါဗျာဇာမတတ်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ခုနှစ်ယောက်အရာမကေရလာရင်ဟုတ်နော်ကဲလို့ဒါကဲကဲလို့နံပါတ်1အိတ်ကြလာရင်ဟုတ်အိတ်ကျူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်စတော့အိတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ်ကကြလာရင်ဟုတ်နော်မေ့လျော့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြလာရင်ဟုတ်နံပါတ်3ကအကောင်းကြိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲကြလာရင်ချမ်းသာကြောင့်ကြလာရင်ပါဒီအကောင်းကြိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဒါပဲဘောပါလားဟိပါချမ်းသာကြိုက်တတ်သောသူဘာပြောတာလဲအကောင်းကြိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အကြီးကျယ်များတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့ကွာပါအကောင်းမှသာရင်လည်းပေါ့ကြားလားဟိပါနောက်အနာရောဂါရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လောဘကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အမှုသစ်ကြီးတဲ့အမှုသစ်မှာမွေးလွယ်ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုအလုတ်ပဲလုပ်ရှင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြလားအလုတ်တစ်ခုတစ်ခုလုပ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပြောတာကြလားအလုတ်တစ်ခုမပြီးမှတစ်ခုလုပ်နေရပြောတာနော်အေးအဲ့ဒါကိုပဲအမှုသစ်တိုင်းမွေးလျော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နှယောက်တို့ဟာဘယ်နှယောက်ပါအဲ့ဒီခုနှစ်ယောက်ကစာဖွဲ့လို့အေးမရမတန်းမတင်တိုင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲကြလားဟာဘောပေါ့မလားဟာပြန်ပြောနံပါတ်2ပါတော့ဟေးအေးအေးကျူးအေးကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အေးကျူးတာပဲရလားဟုတ်ပါအေးအဲ့နေတာပဲဘယ်ချိန်ကအေးမင်းတို့လိုကောင်းနေပဲအေးညာဟုတ်လားအေးနံပါတ်1ကမေ့နေတယ်မေ့လျော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲကြားလာရေးဟုတ်ပါအေးနံပါတ်3ကအကောင်းကြိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ချမ်းသာတဲ့ဟုတ်လားရေးဒီပဲနောက်အနာရောဂါများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြားလားပြင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နောက်ဘယ်လိုကောင်းလဲအလိုကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လောဘကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့ကွာနော်နောက်ဘယ်လိုအမှုသစ်တိုင်းမွေးလျော်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဘယ်နှယောက်အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေကဘယ်လိုပုံကိုယ်တွေတို့စာမဖွဲ့တိုင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေကြားလားအိမ်မတန်းမတိုင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေအလကားပုံကိုယ်ပြောတာကွာပါရဘောပါမလားကြီးကဲကြည့်အောင်နံပါတ်1ကြည့်အောင်ကဲ
nó đi bộ cũng phải đâu mà mình chịu học rồi đã trả là nó đi cao đài này thì biết đâu bạn nó biết đâu bạn bảo hòa nào luôn nó bảo hòa trả lại nó nó đang lâu mà bảo hòa nó ba lâu mà biết đâu bạn bảo hòa rồi nào đâu nó bảo hòa trả lại ấy thì bảo hòa nó đang mà chú gì hòa mà đâu bảo bên này biết gì chứ ngủ biết gì đấy bảo cũng không nhau được rồi trả lại có bảo lại mà cái nó thì cả đàn này biết đâu bà má yo nó đâu luôn má yo trả lại thì chỉ ở chỗ gì quá mà đâu bao bên này nó mà đâu bao này nó sâu yo bia chiến ngũ phía gì đấy bao cổ con này yao về thì bao cổ đấy trả lại thì bao cổ đi à yo mấy nó mà đâu đến này này bao con yao bao quá rồi thì biết đâu bà yo thì bao nó bao trả lại thì ấy thì bao anh ba luôn mà đấy nó mà đâu đến này này bao cổ bên yao cái nam cái thì ấy chú đấy bao cổ quá không lại ê ba mà lụ còn bị chi qua trong lụng ngang ba lụ ê đi đây còn không lại kệ chỉ còn chi qua vào rồi mà là ê chi qua mà luôn quả trả là đó đấy mà kệ ra trong chi qua gì nhé ê đi nay ông chú ta xin mời lại kệ nam bên đi ra vào rồi hì mì để bố cụ đưa về bố tôi lại trả là hả đi mì ra gì để về trả là qua lụng ngang ngang ba lụ mà nhà lụng cũng mì để bố cụ bên ngoài chi qua mà luôn mà chỉ qua này nó trả là thì đây là đất đi ý chí để trả là thì nó nằm bắt đúng không bà nội à con cho nên bố cụ bố quả trả lại thì mấy lúc lúc còn đi về chỉ đàn này mà ra về này hôm nay ý là về trả là thì đâu khác khả mã đâu khác xa ra đâu khác nhưng mà đâu khác nhà ra trả là thì nó ngáp chứ tôi nghĩ cái nào quả trả là mấy chị đang qua ngáp tôi nghĩ là nó thôi nhưng mà mình cứu đại cứu đi mà chỉ vụ quả trả là ngã cứu cứu đi đất gì làm gì cũng ngã, yếu gì làm gì cũng ngã mà, nó thì tha rồi qua ngã trong biểu lộ rồi mình sẽ bảo là, ế thì luôn ngã đâu cả để yên đi mà đi đâu đâu cả nhà người ta trả là, có bao nhiêu là, thì ta cho menu à con chạy đã đi menu à trả là, có tiền ăn lại con mà menu à sau xa lại con mà một lần, à cô menu tiền ăn lại mà khó buộc trả là, sau xa lại đến đi qua sau xa ra, không có lại, à con mà đã đi à menu à, ế đâu vô ra đâu cả mà đã vừa trả lại. Không có lại đủ khả đồ đồ bà bà lại ê là bà nụ con chạy đẹp bộ bộ đi phải rõ mà mày chi qua bú dạ dạ lại đủ khí đồ dạ lại đủ khí đồ nó ê đồ bà bà là ê ra chồng lô cái này đi khả nhà đi phía đồ ra nào chú ta đi dạ là con gì ra chồng phía bà mà là ê bà mà kế ra chồng lô cái này đi khả nhà đi dạ là ê đi khả nhà con nó chán đà của bây con mà chạy đà mà con nào mà ra chồng hóa là thì ấy luôn mà lâu quá cũng chả là, à cô luôn lâu cái này đi khám bị rồi, nề mà đã lên chi qua là chán là chả là, thì bây giờ đã phong bì bộ quá chả là, mấy giờ đã sau xa mình lại chả là, thì ấy luôn vô đó, à con gì này luôn, à con gì này sao gì này còn về rồi mà chi qua rồi chả là, à con bài xích cả đôi nhà một lần, luôn mà con một bao cổ đưa ra kìa, hôm nay mà ra kìa, ngã bài xích rồi giả gì đó, mình luôn cả đã sao đang chả là. Cái đó đó đã chọn về rồi mà mình chỉ qua được đi lại thì câu mà chạy này chỉ là ra biểu là ra là cái nó nằm bên lìa số cả nhà là bùa được là cái số cả bây giờ số cả xây cụ nhà là nhà là về cụ chỉ vào lúc này mà mình hỏi là thì đã chọn số cả nhà là mình chỉ qua được cụ ra là cha mày là có ông này cứu dạy ra là rồi biết làm một là gì thì nằm bên đó biết làm một là đã biết làm biết này bùa về rồi mà chỉ bảo ra là lô cả gì mình lô cả gì đó trở lại cho bố gì đó trở lại cho để bố cụ mang làm gì nó biết này bố cụ bà là mà bà bố cụ lu phong nhị cha là sao ra phong nhị mà sao ra phong nhị bên lô khe nào mới chỉ bảo là ngầu hô cái này thì cái lô khe nào quá cha là thì ra cho trở lại cha thì chỉ qua gì mà biết này đã biểu giảm sự cha là nó đâu có lo được không nó là lô bà gì đó lô bà là mà chỉ nhà bố cha là thì lô bà gì thì còn bé đó mà thì còn mà chỉ qua bố cha là lulu phong nhị phong nhị cha là lulu lên lulu lulu gì đó lulu lên về tôi cha bảo tôi vay lâu đấy còn lâu bà chỉ chuyện nào mà là à tôi với con nào chuyện nào cha là nhị nhị nhà tôi mà khoe chuyện mồi đấy ấy là con nó với tôi mà bao đồ mồi là mấy con suy con mấy giàu mà đi con chỉ qua bà đồ mà là thì đã cho lâu bà mà chỉ giàu cha là cô nên thách đà bố quả cha là đâu nhau sẽ đâu nhau nhị nhà khoe mà mồi là quá lâu mua vào lâu bà chỉ chuyện này còn gì để cha là lâu bà nó chỉ để ai làm mua còn về lâu mà nó mấy suy mấy giàu cha là mấy tiền mà đầu là thì chỉ vay nề về tiền mà đầu là
chín vào đó, đồ lại đây mình đồ lại về mình đồ nem nhồi này còn đồ bao mà đồ, à, cái con đi con nem nhồi còn ai còn đồ mình này còn đồ lại cái, đồ chín nhìn hết rồi mà là, thì đa trong lỗ ba mà chỉ à, cô nó đến nó mía xa để cô chỉ à để trả là, xa mà là, lũ làm mà làm mồm lên được quân được người, anh lũ đó là mà, tao vợ anh lũ đó là mà tao vợ lên, cứ lấy đến nhà chứ mà vợ lũ đó là mồm là, mà lũ này nó để trả là, trả là. Đâu vậy lưu lưu đó làm mồi anh đấy, nãy giờ cái này lưu lưu đó làm mồi là, mồi gì cái này nhà chú mà có làm mồi là, mồi gì để lo bát gì, mà ra ở nhà là chỉ để làm mồi nhà, cái đó không có lại, cái đó là lo bát gì để chỉ qua được nhà là, lo bát gì nó nhớ được còn đủ mà đủ mà bao nổ nhà là, còn nhớ chuyện đại để nhà là, cái lúc ăn cái bá màu mình nổ nhớ, cái làm lại là cho lo bát để được gì không, nào bây giờ cái mà làm mồi là. Mùa đêm mùa lưu đêm mùa đi lâu mà mùa lâu lâu nào mùa lạ lâu đêm mùa bì tù nào lâu đêm mùa lạ lâu phong yà đâu mùa qua đã lưu đêm mùa phong yà đâu lê bè sao mẹ chèm chào lâu là hô đoa đi đoa nè gia lạ ra gắm mà ra mà về đi qua gia lạ hô lâu lâu chèn đi lâu lâu chèn nè gia sao mẹ chèm bê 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 mẹ thiên độ bảo bồ quả ra là thiên độ mình nhận đi giúp giúp bảo đảm là bảo bồ đà rồi thiên chi mà mình được xuống ra mà giả ra là cho nên luôn ngà ba khai được mình rồi lúc ra đâu có nhớ là ra đâu khai là ngà nó lúc ngà lên bảy má chọn bảo đảm mình được chọn bảo chú ra lúc lúc ra là thế rồi cái mua tiền mà về mua rồi bảo bồ ra là cái đi bảo bồ nhà thì về rồi mà mình chịu ra là bảo bảo lại về rồi mình chịu bảo cái rồi bên này chết rồi con nó chơi ra trong chi quá gì già là, ấy thì trong nhà thì đua xong mà già là, xong mà là lên chi quá mà lên chi quá mà đua được mà nóng quá mà lên chi quá đua được mà đâu có bao lâu được, mà già già nó, mà con này cái, con để già mày nó, ngã đâu có gì già đâu mà là được con nó chơi thì đâu có già già là, ngã gì già ngã xong rồi, ngã gì lại à bên này rồi, ngã gì già đi, ngã được được đấy, ấy già. Ừ, hồi đi mẹ. Ê, mẹ ồ, ê mẹ dễ dụ khó ra cái. Ê mẹ dễ dụ yoga chú nè. Biến dụ lô bà, lô miá thả mù, thô tí dụ. Mà dụ, nó, mà dụ, mà dì hoa khó ra cái. Mà. À, bố quả ra cái. Mà. Ê mẹ dễ dụ yoga chú nè. Biến dụ lô bà. Lâu nhà tham mưu thôi đi đu, no? Mày yêu mày giwa, hoa đi lạc nghe. Da ngài, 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 era bề lại rồi chứ mình nói chi vọng đâu lại chi vọng làm chi vọng ở đi còn đi trong đi ở đi còn sau nhá cái bây giờ quả ra là cái đôi